Daha önce Soner bana bir video çekmişti. Ama videodan önce ben uyurken ellerimi kelepçelemiştim. Şimdi arkada. Şimdi arkada Soner uyuyor. İntikam sırası bende. Geçelim. Uyandırmadan yapabilirsek iyidir. Evet Soner. Ne oluyor lan? Bir ara sen bana böyle bir tuzak kurmuştun. Hatırlıyorsun değil mi? Murat şunu çözer misin? Şimdi intikam sırası bende. Sana bu şekilde istediğim şeyleri yapacağım şimdi. Bir şey olmaz.
sana yumuşak masaj yok. Parçala abi. Sert masaj.
Senin burada söz hakkın yok şu an. Sen beni vermeye geçersin. Dur. Ulan dur. Ya oğlum dur. Bunun intikam acı olacak. Ağlıyor lan. Ne yapıyorsun oğlum? Durun. Durun. Evet. Bir zamanlar sen bana yapmıştın aynısını. Çöz şunu çöz. Çözelim mi çözmeyelim mi? Çöz. Çözelim mi devam edelim? Çok farklı şeyler oldu. İyi hadi dur çözelim o zaman. Hadi. Neyse videoda Reklamlardan sonra. finish.